Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bertemu di sesi kedua mengenai proses pengendalian manajemen dan terkait dengan perencanaan strategis dan penyiapan anggaran. Baik, di pertemuan ini kita masih melanjutkan konsep dasar dari sistem pengendalian manajemen yang sudah dipelajari di sesi 1. Tetapi lebih mendalam kita secara singkat materi yang akan dipelajari terkait dengan bagaimana karakteristik pengendalian manajemen yang baik. Jadi tujuan akhir dari pembelajaran ini Anda diharapkan mampu untuk menjelaskan karakteristik pengendalian manajemen yang baik dan menghindari masalah sebagai bagian dari upaya pengendalian. Jadi tujuan pengendalian adalah untuk menghindari resiko-risiko yang timbul dari sebuah sistem manajemen ya. Nah, yang kedua adalah menerapkan proses perencanaan strategis ya untuk mengurangi atau memitigasi resiko. Kemudian menerapkan proses penyusunan anggaran karena dalam anggaran ini adalah salah satu alat pengendalian manajemen yang sangat penting ya, sehingga perlu diperhatikan hal-hal yang terkait dengan penyusunan anggaran ya. Nah, ini semua kita akan pelajari di modul ketiga terkait dengan proses pengendalian manajemen dan belajar mengenai perencanaan strategis dan penyiapan anggaran. Nah, ini semua tersedia di e-learning ya. Jangan malas-malas untuk mencari referensi, dan saya ingatkan kembali bahwa Anda harus aktif dalam diskusi dan juga tugas ya. Baik, jumpa lagi di sesi ketiga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.